Багъалы джамагъат, кюн ашхы болсун. Мен сизни бюгюн бир да бир сейир тиширыу бла танышдырыргъа излейме. Ол да кимди десегиз, Зухра хаджиди аты. Кеси танышдырсын энди, кимледен болгъанын, къайда джашагъанын, миллетге не бла кесин сюйдюргенин, атын айтдыргъанын. Башлагъыз, Зухра ханым. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен Батчаланы Зухра, сабийле Боташладан, Батчаланы Джюсюпню къызыма, Ермоловка элде джашайбыз. Анам Текеланы Маруа, Исмаилни къызыды. Ала беш эгеч болгъандыла. Биз да беш эгечбиз, юч къарнаш бла. Бир къарнашыбыз ауушханды, Аллах джаннетли болсун. Анабыз бир да уста адам эди, кёп адам джюрюй эди анабызгъа, сылагъан, тюкюрген, сора туудукълагъа, туугъанлагъа, барысына да андан неме келгенди, хурмет келгенди. Бир эгечимден туугъан бек знаменитый немеди, сылаучуду. Ол Хаджар, Кипкеланы Хаджар, Къарданик элде ишлейди. Ишлеген джери барды. Кёп миллет джюрюйдю анга. Ну, биз да, мен да анамдан келген бир затым бар болур. Анам юретген, анам берген, анам осуяты бла мен да адамлагъа джараргъа кюрешеме. Тюкюрген да эте эди, сылагъан да эте эди, адамлагъа джараргъа керексиз деп, алай эте эди. Беш эгечибиз да бирер зат бла барыбызгъа да бергенди, бирер фахму, бирер билим. Анабызгъа элни анасы деп алай эте эди, элибиз саулай. Аллах рахмат этсин ёлгенлерибизге. Амин, Аллах. Бек сейир хапар айтдыгъыз. Ма биринчи кере эшитеме, юйдегиде аллай бир сабий болуп, ала барысы да ол фахмудан юлюш алып, адамлагъа джардам къылгъанлары, адамлагъа болушханлары. Машаллах сизге. Сен бусагъатда къайсы элде тураса? Бусагъатда мен Ермоловкада турама, ата юйде турама. Мен юйню эм гитчечиги эдим. Ата юйде турама. Уллумуду юйдегинг? Эки къыз бла бир джаш, барысы да юйленнгендиле, туудукъла, туудукъла. Ту, машалла, джашаулу болсунла. Эгечим, Зухра эгечим, аланы уа бармы былай фахмулары? Фахмулары сен тутхан ишге? Барды, эки къызда да барды, даже джашчыкъда да барды, джашчыкъгъа анам меннге юретгенин, мен да анга, менде къалып кетмесин деп, меннге 20 джыл болгъан заманда юретген эди, чапханнга тюкюргенни. Мен да джашчыкъгъа бергенме, ол таратырыкъды деп. Анга бердим мен да, яни, ол немеми. Джашда да барды, къызлада да барды, алхамдулиллах, Аллахха болсун махтаула. Боллукъ эсе, адамлагъа керек, адамлагъа билип, къалайгъа барыргъа, къалай этерге, барыргъа боллукъмуду, хапар айтырча, телефонугъузну номерин айталлыкъмысыз? Огъай, огъай, келселе, мен анда джашайма депми къоярыкъса, къалай тап болур? Да, керек адам табырыкъ да, немеге, сабийлеге тюкюрюрге деп берилгенди, неме, задание, немеден, муфтийледен да. А, муфтийледен, къачан баргъансыз ары? Киеуюм да апендиди, барысы да дин тутхан джерде. Маша, къайда, сизни элде апенди? Огъай, Къарданикдедиле эки къыз. Джаш да биз биргебиз, джаш бла биргебиз. Къачан баргъанса хаджге? Бир 13 джыл мындан алда. Анда къагъыт алыпмы келгенсе тюкюрюрге? Огъай, анда тюл, мында просто сабийлеге тюкюре эди анам. Сора ол анам тюкюргенни къалып кетмесин деп, неме, Азамат хаджи борч салабыз деп, алай айтып, неме этген эди. Ма алай борч салынып адамладан. Машаллах. Ол дуниягъа борч салабыз дегенде, онгсуна да этмеген эдик борч болгъанына. Ол сабийлеге тюкюрюрге немем барды. Керек, ну, кючюм, фахмум. Машаллах. А, сёзден, ма юйде къалай джумушла къыласа сен? Мен шугур этерге сюеме. Шугур. Къалай шугур, сабийле къалай шугур сюелле, ананг къалай шугур сюе эди, сен къалай шугур сюесе? Хантладан, ма аллыбызда тургъан хантладан. Айт, хычын, эт, бёрек, къайдам, не зат? Неме, мен чюйюндюр хычын сюеме. Мен да чюйюндюр хычын сюеме. Чюйюндюр хычын сюеме, немеде, школда ишлеп турдум, неме, Къайда? Первый школада да ишледим, Токсуда да ишледим. Ашатыргъа сюйюп да, Архызда немем барды, кафечигим бар эди, ишлеп тургъандан Токсугъа тюшдюм, неме, Зеленчукге бардым. Неме, булкадан не затны да бек сюйюп этеме да, сабийлеге ашатсанг, сууабды более деб, алай айтхан эди киеуюм. Мен да, сабийлеге ашатханынг мёлекчиклеге ашатханчады дегенде, ол немени тутханма. Сау бол. Мен ма эсимден кетди, сордумму? Къачан баргъанса хаджгъа? 13 джылны мындан алда джаш адам болуб барсанг, хаджиликге бек игиди. Пока башындан къартла, немеге, лифтге олтуруб тюшгюнчюнге дери мен тюшюб къала эдим. Эм джашлары мен эм да ол заманда. Бир да иги эди. А эсингде не къалды? Ма былай сейирлиги неди? Ол къара ташмыды, огъесе не затды? И болгъанда сейир дерге боллукъду. Бир зат сейири болмагъан заты болмазмы хаджиликни? Мындан хаджиликге баргъан бир зат бла инджиледи дейле да, ол болургъа керекди. Инджиледи, болур, хар тюрлю инджилген да. Эм сейири, ма, хаджиликни къылгъандан сора дейле, джангур джаууб, болгъан кирни бир джерге джыйыб, ну, джууб, ариу этеди дейди Меккада. Джангур джауучу джер тюлдю. Джангур джауса, ма алай хаджилик уже бошалгъандан сора джангур джууб, кирсиз этиб къояды дейди орамланы, нелени. Тоба, тоба, тоба. Сора немеге кирген, байрам кюнде, джумада, затда ары место табылмайды, ичине кириб неме этерге, намаз этерге да, тышында площадьда да табылмайды. Бек таулагъа ёрлеб тутуб. Огъай, неме, бек неме этгеним, бек эсимде къалгъан. Алайда бир организация бар эди, гаражмы, не эсе да бир затлары бар эди. Сора ол цеплени ачыб, бизлени ийиб, намаз этдирген эдиле алайдагъыла да. Машалла. Бек къууанама. Энтда да барыб келиб турады, Бетингден ма былай благородство деген сёзню билмейме къалай кёчюрюрге. Хурмет урады. Хурмет, нюр, нюр. Ол анабызданды. Ол атагъыздан, анагъыздан. Атам ол къазауатдан айланыб келгенди. Первый кетгенди Архыздан, элден эм первый кетгенди. Къазауатха кетгенди атанг. Сау-эсен къайтханмыды? Сау-эсен къайтханды, биз да джаратылгъанбыз, бир джаш болгъан да къазауатха да заманда. Къайры кёчюрген элле, къайры сюргюн, къайда эди ананг? Ала Къазахстанда эдиле. Къалайына тюшген элле? Алайда эдиле ала. Джамбул область? Хо, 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 Джамбулда. Чуйский район, наверное, ты говорила, нет? Хо, Чуйский район. Уже унутханма, къайдам. Ну, атам а къазауатда Костромагъа баргъан, биринчи тюшген. Костромада? Джаралы иш болгъанмы эди? Джаралы болуб, алай неме, инджилген джери джокъ эди. Немеде, анам кёчгюнлюкде унутханды да немесин, полевой почтасын алыргъа унутуб кетгенди да. Сора ол Къазахстанда ол бирге джыйгъанла да, бир эки-юч семьяны да бирге джыйгъанла, ол къазах семьялагъа. И сора хар ингир сайын тилек тилеб тургъанды харип. Неме, полевой почтасын бир неме этсем деб. Бир кюн эсине тюшюб къалгъанды да, неме, сора туруб, учительница болгъанды хоншусу, ол къазах тиширыу. Бир ручка бер джазаргъа, эсиме тюшгени бла десе, берге унамагъан. Сиз алай болсагъыз, сизни берими кёчюрюрге элле деб. Аллах, Аллах, Аллах. Сора кёмюрчюк табыб, кёмюрчюк бла джазгъан эди, дейди ол. Яны бла, яны бла восстанавливаться этиб, немелери, связьлары болду, не, хо, хо. Бирлешдиле. Сора къазауат бошалгъандан сора да мостланы строить этгенди ол, ол отрядда болгъанды ол. Сора къазауат бошалгъандан сора да къалыб, алайланы ишлеб, андан сора да келиб, Энтда бир кере бир эт атангы атын, отчествосун, тукъумун. Батчаланы Джюсюп, Узейирни джашы. Машаллах, джандетли болсунла. Аллах разы болсун. Бизни къоюб кетгенле, къаллай джигит адамла болгъанла. Ата-аналарыбыз. Амин, Аллах. Бек, бек айтылгъан юй эди атам бла анам. Бек. Ананг а кимледен эди? Текеланы Исмаилни къызы. Айтхан эдинг. Меннге да джууукъ джетесе, мени анам да Текеладанды. Шамилни къызы. Октябрьчы Шамил деб, Текеланы. Белгили адам болгъанды. Зампред колхоза, председатель колхоза сюргюннге дери. Андан сора анда Къыргъызияда, неме, къалай дейле, гюрбечи болуб ишлегенди, гюрбечи. Гюрбечи, кузнец. Кузнец, гюрбечиде ишлеб тургъанды. Атам неме болгъанды, мельницада ишлегенди. Къазауатдан къайтхан. Мельницада ишлегенле, ала ачдан къырылмагъанла. Букъучукъланы ичин джыйыб, дейди, сабийлерин ашата эди. Неме къоюб баргъанла да, уч, не, уч къоюб, хо, хо. Сау неме, тукъумуна джараб тургъанды, къазауатдан къайтхан. Кёб адам айталла алай, хо, сау бол. Сау бол, джаным, кёзюм. Энди юйдегингден къууан, бюгюн мени эгечиме келиб тюкюрген этгенсе да, сылагъан этгенсе да, я Аллах, сени ол таза иннетинг мени эгечимде саулукъ бла джашнасын, джарытсын аны джюрегин, кёлюн. Сау бол, юйдегингден къууан. Аллах разы болсун.